أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. گل جماعت روژا و پیروز و مبارک به انشاءالله تعالی. گل مسلمانا ایرو صحبت خدا از لسر کلمه شهادت و کلمه توحید بسکنم. کلمه شهادت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله. کلمه توحید لا اله الا الله محمد رسول الله. گلی مسلمانا کلمه شهادت ذکر، عبادت، دعای، صدقه، بکرتاسی عملکی به همپایه دخیر و برکت خدا. گلی مسلمانا ده حربا تبوک دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام گاوا کو به اردیا خو بر به تبوک دا دچو ناوکی وی دنه جی غزوة العسرة، یعنی او غزوه کو تیدا زور و زحمتی گلک هنه، هم به مسافه خود پر دور مدینه منوره بو تا حتی سینور شام وان دهاتن و دجمن جمارا دجمن پر پر زیده بو. لی پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام دخواست وان جی تأدیب بکه لورا لقاصد پیغمبر اذیت کربون، حقارت کربون، لقاشی امر پیغمبر هاتبون. دبی رسول خدا صلاة و سلام خدا لی به لپیشیا اردیه دچو و صحابی کرام جی لپی رسول اکرم بون صلاة و سلام خدا لی به. بشب دوام کرن حتی که دنیا رونی بو شفق داد. پیغمبر علیه الصلاة والسلام اردی دا سکناندن و لمیجا سبب جماعت کرن و دیسا پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام سفر خود دوام کرد. مقدار کی چون تیرج روژه نو آوید بود، روژه نو آوید به پیغمبر علیه الصلاة والسلام او ارتیا کل سر چاوی خوب بود به راکر و آواز پارا فتلی دی ایک نیزیویه معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام گازی کرے که گویا معاذ گو وره وره نیزی مبه. دبی معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه بكيف وبعشق وبشوق دبي وصل نزي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بو علينا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حتى دبي او حيوانا كو رسول اكرم لي سوار ببو حديث نابجه اگر حسبه اگر دببه چبه دبي اوقع معاذ ابن جبل نزي پیغمبر ببو حيوان وان جار جان اول هفت كتب. پیغمبر علیه الصلاة والسلام اواش پارا فتلی دیکو اردی وسا جهف بلا ولا بیا و وسا نب دوزنکی به نظام و انتظامکی نامشن. دبی پیغمبر علیه الصلاة والسلام جمعاز ابن الجبل را بو گو متخمین ندکر که انسان او قاجمه دور کبن. گو یا رسول خدا گو اردی پریک و بتلیه تعبینه وستیانه و گرمه داوان، خرماش بوده، یعنی دخورا دچن. جبر وی هوایه سبب کو اردی وسا به دوزن نایه جبر خاطری کو پر دریدا بتلینه وستیانه و خرماش خوید بن دخورا دچن لوما. دبی پیامبر علیه الصلاة والسلام گو راسته از بخوشی خرماش خوی بوم لسر پشت حیوان. دبی معاذ بن جبل گاوا وی. şefqet û rehmetê ji pêxember dî, ewî wecihê mubarek dibê Hezretî Muaz xwe nêzî pêxemberê me kir, got ya Resûlallah, got mijarekî heye yanî qonîkî mebhesekî heye pir min xemgîn dike û min rehetsiz dike, ez dixwazim ez ji te bipirsim û ya Resûlê Xwedê ez başqa tişkî dinê jî napirsim. Divê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Hezretî Muaz re got, got tu çi dixwazî bipirse. Got ya Resûlê Xwedê, got emelekî wisa ji min re bêje ku ez bi wasita wî emelî herim cennetê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji re got eferim ya Muaz. Got te pirseka pir muhîm kir. Got lê belê ev tiştê ku tu dibêjî ew însanê ku Xweda jê re xêrê bixwaze jê re rehet e. Û pêxember vê gotina xwe sê cara tekrar kir. Got ya Muaz, got te pirseka pir muhîm kir, lê belê ew kesê ku Xwedê jê re xêrê bixwaze ev tişt jê re rehet e. Û pêxember jê re ewa got. Ew emelê ku bi wasita wî emelî wê meriv here cennetê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Ew e ku tu şehadetî bidî ji Xwedê pê va îlah tune ne û tu şirîka jê re çênekî û tu li mêj bikî û tu zekata xwe bidî û tu li ser vî halî jî bimirî, yanî ev ya dewam bike heta mirinê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam vê nesîheta xwe sê cara ji Muaz re tekrar kir. Muaz çi pirsîbû? Got ya Resûlê Xwedê, ji min re emelekî wisa bêje gava ku ez wî emelî bikim ez bi wî emelî herim cinnetê. Pêxemberê Xwedê jî got ew e ku tu şehadetî bidî ji Xwedê pê ve îlah tune ne. Û tu şirîka ji Xwedê re çênekî û tu şehadetî bidî ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê ye, qasidê gotina emrê Xwedê ye û tu li mêja xwe bikî, tu zekata xwe bidî û tu vî halê hanê dewam bikî heta mirinê, a ev emelê ku wê meriv bibe cennetê ev e. Dibê Muaz got ya Resûlê Xwedê got te dîsa vê a tekrar bikirana pir xweşa wî çû. Peyamber aleyhî selatu weselam viya sê cara jê re tekrar kir. Peyamber got ya Muaz got lebbeyke ya Resûlallah fîdake ebî we umî got ya Resûlê Xwedê ez emrê te de amade me dê û bavê min fîdayê te bin. Got ka ez ji te re serê vî îşî. Û stûna vî îşî, qolona vî îşî û zîrwa vî emelî ez ji te re bêjim çi ne? Got, Belê ya Resûlê Xwedê, dê û bavê min fîdayê te be, lê ku tu bêjî qey ez naxwazim. Pêxember eleyhîsselatu wesselam jê re got, Got serê Yanî destpêka tewhîdê ê serî kelîma şehadetê ye. Ew e ku tu bêjî Eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh we eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluhu. Ez şehadetî didim ku ji Xwedê pê ve îlah tune ne û Xweda bi tenê ye û şirîk û ortaxê wî tune ne û ez şehadetî didim ku Hezretî Muhammed pêxemberê Xwedê ye. Got ev yê hanêka serê vî îşî ye. Ê di got qolonê vî îşî, stûna vî îşî got ew e ku tu li mêja xwe bikî bi rastî bi duristî û tu zekata xwe bidî. Û got zîrwa vî îşî, zîrwa vî îşî ew e ku tu bi malê xwe, bi canê xwe di rêya Xwedê de cîhad bikî, tu mucadele bikî. Gelê misilmanan, dêmekî ulemayê kelamê gotine eslul esas, yanî temelê ruknê îmanê kelîma şehadetê û kelîma tewhîdê ye. Însanekî em kelîma şehadetê bi dev em dibên Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Mana wî çi ye? Eşhedû ez şahidî didim yanî bi zimanê xwe dibêjim bi qelbê xwe jî bawer dikim. En la îlahe ku tu mebûdekî. Layiqê îbadet be ji Xwedê pê va kes tune ye. Mana en la îlahe ku ji Xwedê pê va îlah tune ye, yanî em rizqê xwe, ecelê xwe, şîfayê, her tiştî em ji Xwedê dixwazin. Kesî ku meriv ji Xwedê pê va kesî ku meriv pişta xwe pê va girê de tune ye. Ji Xwedê pê ve kesî ku meriv xwe bavêje dergahê wî kes tune ye. Yanî roja ku meriv mecbûrê tercîha di navbeyna Xwedê û tişkî dinê de be, gere meriv Xweda ser her tiştî de bigire. Û dîsa we eşhedû, ez şehadetî didim, ez bi zimanê xwe dibêjim, bi qelbê xwe bawer dikim ku Muhemmedur Resûlullah, Hezretî Muhemmed Resûlê Xwedê, qasidê gotina emrê Xwedê ye ji bo mexlûqa. Muhemmedun beşerun la kel beşer. Hezretî Muhammed însanekî ye lê ne weka însanê ji rêzê ye, bel huwe yaqûtun beynel hecer, weka yaqût û elmast, tedî ew jî kevir in ama qîmeta yaqût û elmast weka kevirê ji rêzê nînin gelî misilmanan. Ji ber wî awayî gelî misilmanan kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah kelîma tewhîdê la îlahe îllallah. Ev ya serê meselê ev e. Însanekî ku nebêje la îlahe îllallah, nebê eşhedû en la îlahe îllallah ev yê hanêka Naçe cennetê ji xwe nakeve daxilî îmanê. Îca Ebdullahê kurê Umer dibêje radiyallahu teala anhu got heddesenî ebî Umer ibn el-Xettab qale bavê min Umerê kurê Xettab gotiye pêxember wiha gotiye El İslamu İslam çi ye? Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ewe kelîmeyê şehadet e, we tuqîme sala, tu li mêj bikî, we tu'ti zeka, tu zekata xwe bidî, we tesûme Ramadan, tu rojiya meha Remezanê bigirî, we tehuccel beyte în istata'te îleyhi sebîla, eger derfeta te, quweta te, îmkana te hebe, tu beyta Xwedê ziyaret bikî. Hezretî Umer radiyallahu teala anhu dibê rokî ez rastî Talhe kurê Ubeydullah hatim, Hezretî Talhe ew jî ji eşirê Mubeşşere ye, dibê min dî pir wisa xemgîn e, wisa mehzûn e, dibê min got ya Talhe çima tu wisa xemgîn î, mehzûn î, kêfa te tine? Dibê got ya Umer. Dibê min ji pêxember bihîstibû, pêxember gotibû, Gotinekî li ba min heye, eger vê gotinê ew însanê ku di ber sekerata mewtê de be, dema ku ruh ji qalib dertê, eger wê kelîmê bêje, ew ê têkeve rehetiyê û wê di roja qiyametê de jî jê re bibe nûr. Û firseta min çê nebû, min ji pêxemberê Xwedê nepirsî, min negot ka ev kelîme çi kelîme ye û pêxember wefat kir. Xwezika ku pêxember beriya wefata pêxember min ji Resûlê Xwedê min vî îşê hanêka pirsîbûna. Vê Hezretî Umer tebessum kir. Got ya Telhe got meraq neke got ez viya zanim. Ez zanim ew kelîme çi kelîme ye. Got ew çi kelîme ye? Got ew kelîma ku apê wî Ebû Talib wextê di ber mirinê de bû. Hefta dinê min behs kir nizam cemaet ku li vir hebûn. Ebû Talib kava kete ber mirinê, pêxember jê re got ya emmî got apê min. Got bêje la îlahe îllallah ji bo ku di roja qiyametê de di huzûra Xwedê de ez karibim şefaeta te bikim. Ew kelîme ew e, La îlahe îllallah. Ve yaxud da eşhedü en la îlahe îllallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Û Hezretî Ömer ewa got, got eger ku Hezretî Peyğamber aleyhissalatu vesselam kelîmekî ji vêya bi xêrtir zanibûna, ew ê ji apê xwe re wê kelîme hanêka gotibûna. Gelê misilmanan ji ber wî hawayî gava ku zarokên me çê dibin û em dixwazin em nav li wan deynin em çi dikin? Em di guhê rastê de azanê dixweynin, di guhê çepê de em qametê tînin û em navekî li zarokê xwe datînin. Ya Pêxember aleyhîsselatu weselam wisa kiriye. Yanî ev ya ji bo çi tê kirinê gelê misilmanan? Ji bo însan. Ewilê dengê ku here goyê mêrikê mu'min kelîma şehadetê û kelîma tewhîdê be. Gelî Musulmanan, Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê leqinu mewtakum bi la ilahe illallah. Gava ku însanekî birêne, gava ku tê dinyayê cara ewil tê nav lê deynî tu di guhê wî de azan dixweyînî guhê rastê de di guhê çepê de tu qamet dikî. Yanî tu kelîma şehadetê û kelîma tewhîdê jê re dibêjî. Û gava tu wî verê dikî bal axretê vajî, însanekî di ber sekerata mewtê de be, Pêxember eleyhîsselatu wesselam got çi? Got ji ê ku muhtedir yanî ê ku di ber nez'a ruh de ye jê re kelîma tewhîdê telqîn bikin. Başqe kelîma tewhîdê çi wextî, kelîma şehadetê çi wextî tê gotin? Pêxember eleyhîsselatu wesselam mektûb ji mezinê dinyayê re, ji mezinê Yemenê re, ji ê Romayê re, ji ê Bîzansê re, ji Şehînşahê Îranê re gava ku pêxember wan dawet dikir digot çi? Eslîm teslem. Müslüman bibe tê selîm bimînî, tê saxlem bimînî. Yanî bêjin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Gelî Müslümana kelimeyê tewhîd la ilahe illallah. Kelimeyê şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Wisa muhîm e, wisa muhîm e Însanekî ku gava bêje La îlahe îllallah, Muhammedun Resulullah ew canê wî, malê wî, irz û namûsa wî di emniyetê de ye. Yanî canê, malê, irz û namûsa ew kesê ku bêje La îlahe îllallah ew yê hanêka heram e ku tu zerarê bidiyê kê. Heta dibe Miqdad binul Eswed radiyallahu teala anhu sahabîkî pêxember e û dostê pêxember e, ji pêxember jî pir hez dike û Resûlê Xwedê jî pir jê hez kiriye. Rokî Miqdad ji Hezretî Pêxember dipirse gelî cimaetê. Dibê ya Resûlê Xwedê, dibê eger di herbekî de ez û kafirekî em hatin li hember hev yanî em hatin qarşî qarşiya û şer dike ewî kafirê hanêka bi şûrê xwe li destekî min xist destê min jê kir û ji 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 milê min qetand û dawiyê reviya çû binê darekî û ez berpê de herim û ewî jî got la îlahe îllallah got ya Resûlê Xwedê ez karim wî bikujim pêxember got na. Ê ku ya Resûlê Xwedê ji tirsa mirinê dibê la îlahe îllallah, Pêxember aleyhisselatu vesselam jê re dibê, dibê eger gava ku tu wî bikujî ew dikeve dewsa te zemanê ku hê te wî nekuştibû. Yanî çunkî rêtina xweyna mêrkê misilman heram e. Ji ber vî awayî hanîna kelîma la îlahe îllallah, gotina eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah di heyata mêrikê mu'min de pir muhîm e. Heta Usame bîn Zeyd dibêje radiyallahu teala anhu Xweda jê razî be, Usame kurê Hezretî Zeyd e, Zeyd binû Harise, xelqê digotin Zeyd binû Muhammed, di mala pêxember de mezin bibû. Pêxemberê Xwedê tu car Usame ji Hesen û Huseyn venediqetand, weka tornê xwe lê dirênd. Usame rîwayet dike, dibê Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê seriyekî meşand bi bal qewmekî va, Qewmê Benî Huraqa ji wan re dibêjin, qebîla Benî Huraqa, dibê vana pê hisiyan ku em hatin tev reviyan malê xwe terk kirin, dibê me yekî zeft kir û wî jî got la îlahe îllallah û dibê ya Resûlê Xwedê dibê wela me zanû virat ke ji tirsa dibêje û me jî wî kuşt. Dibê Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam wisa aciz dibe, gava Resûlê Xwedê aciz bibûna avan damarê stiyê Pêxember awa diwerimîn û we jî wî wisa sor dibû. Pêxember eleyhîsselam got ya Usame, got di roja qiyametê de got gava ku la îlahe îllallah were pêşiya te gelo tê çi cewab bidî? Dibê dîsa min got ya Resûlê Xwedê ez baş zanim. Musulman nebibû ji tirsa wisa digot. Pêxemberê Xwedê got ma te qelbî wî qelişand. Te vekir te lê rihênd ku ji tirsa mêrê got la îlahe îllallah Muhammeden Resûlullah. Got gelo ya Usame, got di roja qiyametê de gava ku la îlahe îllallah were pêşiya te tê çi cewaba xwe bidî? Dibê pêxember hingî wisa tekrar kir, dibê tedî bi kurmancî em dibên got min got erdê tu biqelişiye ez tê ketma yekê. Xwezika ku ez îro hê nû misilman bibûma û min vê hereketa hanêka nekirana. Lê gelo xwedî li serê li serê van kesê ku îro bi navê dîn, bi navê Îslamê û însanê ku îmana wî bi Xwedê û Resûlê Xwedê heye û bi virr û bi dirawa û bi îftîra û xweyna însana dirêjin, xweyna misilmana dirêjin, xweyna masûma dirêjin, gelo gava ku la îlahe îllallah were pêşiya wan, gelo ew ê çi hesabê Xwedê bidin, ew ê çi cewab bidin? Ti dev ji rêtina xweyna mêrkê ku bê la îlahe îllallah hûn dev ji viya berdin, heta derheqê însanekî ku bê la îlahe îllallah ne caiz e ku meriv bê dev jê berde viya munafiq e. Itban bin Malik heye radiyallahu teala anhu, sahabîkî pêxember e. Dibê min Min îmamtiya qewmê xwe dikir, yanî min li pêşiya qewmê xwe min bi cemaetî min li mêj dikir. Dibê çavê min diha nedidî, ez extiyar bûm. Dema ku baran dihat, ew newala ku di nava min û wî miletê ku min çû li camiya wan pêşiya wan li mêj dikir, tije av dibû, keysa min tune bû ku ez herim. Divê min got rokî gongo ya Resûlê Xwedê, wele ez extiyar bûme, çavê min jî baş nabîne û gava baran tê newal tije av dibe, ez nikarim herim. Tu rokî xwezika tu rokî hatibûna mala me û te te li cîkî li mêj kiribûna, ewî ciyê ku te li mêj dikir û min jî wira tê xistina mescid û ji bo xatirê ku însan bihata min wirê li pêşiya însanan li mêj kirana. Divê Pêxember aleyhisselam got bira be, înşallah zê were. Roja dinê got ya Eba Bekir. Eba Bekir Siddiq ra got kam her mala Itban. Çû Pêxemberê Xwedê û Hezreti Ebu Bekirê Siddiq çûn mala Itban bin Malik. Hê Pêxember rûneniştibû. Got ya Itban, tu dixwazî ez li kura li kîjan oda te li mêj bikim ku tu wira têxî camî xelq werê? Got ya Resulullah hema li vira bike. Pêxember aleyhisselatu vesselam du rikeat li mêj kir. Itman wan berneda, got ya Resûlê Xwedê, îro hatî mala min, heta hûn nan nexwin ez we bernadim. Însanê cîwar pê hisiyan ku Resûlê Xwedê hatiye, xelq ber bi pêxemberê Xwedê da çûn. Çûn ziyareta pêxember, xêr hatina wî. Yekî di nava wî miletî de got gelo filankeso li kur e? Pirsa yekî kir. Dibê zilamekî li civatê de got, De dev jê berdin ew ya minafiq e, ew ya ji Xwedê û pêxemberê Xwedê hez nake. Pêxember got wisa nebêje. Got wisa nebêje. Got tu nabînî mêrik ji bo ku rizaya Xwedê bi dest bixîne dibê la îlahe îllallah. Û pêxember ewa got, got ew kesê ku sewabê ji Xwedê bixwaze, Mukafata xwe ji Xwedê bixwaze û bêje La îlahe îllallah, Xwedê Teala wî merivî li agirê cehennemê heram dike. Gelî Musulmanan, azan tê xwendinê, mana La îlahe îllallah min bi kurtî got, mana Eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah min bi kurtî got, lê belê, Însanekî gava bêje La îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah ew dewrimekî, înqilabekî di heyata wî de çêdibe. Artiq ji Xwedê pê va yanî gava ku emrê Xwedê hebe ne qewmê xwe nas dike, ne milliyeta xwe nas dike, ne pera nas dike, ne menfîetê. Dibê bira Xwedê ji min razî be, xwazî bira dinya tev dijmin be. Xwedayê Teala me we û temamê misilmana bigerîne ji wan kesê ku dibên La îlahe îllallah û tiştê ku La îlahe îllallah ji me dixwaze Xwedê me bigerîne ji wan kesê ku bi mûcîbatê La îlahe îllallah hukum dikin. Û Xwedayê Teala me bigerîne ji wan kesê ku dawiya xeberdana me Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah çikî Pêxemberê Xwedê gotî ew kesê ku dawiya xeberdana wî Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah be we yaxud dawiya xeberdana wî la îlahe îllallah be ew însanê hanêka înşeallah ew ê here cennetê welew eger Gunahî wî, xetayî wî hebin jî, Xweda Xefûr û Rehîm e. Xwedayê Teala me teva bide xatirê kelîma tewhîdê û kelîma şehadetê. Wa axiru de'wana enilhemdulillahî Rebbil alemîn. El Fatihe.